Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Jamalifu wa Komori, nganimbushuliyeni usiku mwema wa heri na fête de l'indépendance. Narambe ze kweli baishe kazina umdjibiyani. Omuhimu Mnyezi Mngu Jabbar yake radhi. Omuhimu rambe Mnyezi Mngu yake fier nasi. Sha karitsuhamba ili mwanadamu yareme makotsi, hau mwanadamu yadjibiwa. Karina urongowa ne mwanadamu yake konta. Ngaridjo urongowa ye Jalla Jalal yarinike ushindzi, yaribushile zidjo kana heri, yaribuliye eza heri. Wa alaikum salam Mama Nizar, wa alaikum salam Halima Mrwabili. Watukufu wa Jamalifu wa Komori, ngamina message mbili zilo très important. Ikao ze message izo, izo ndrongoo ikao, eya mwando izo zo udjiri, zo ufanyishiha. Si uzamba, si uzilani. Karidja paro ona wanadamu wahima pvanu, watikiwa nizo hususwa nde mafundi watru, hau e notabilité, hau ho ujimlifu waho wa Komori. Ukenda hata wakati yazamba, wo fundi wangu Said Mohamed Djibril, na nusu yaho wanama. E message yahangu rane djandjia, harumwa na message watiki. E message yahangu, mwanamshe hatru, Mkomori, ulo na mdrume, ikao, yo nde sujet ya mwando, ulo na mdrume ikao, ye mdrume uhamlola, yo umwandza, yo umwandziza. Wazaya wana. E mwanamshe woyi, ngedeni na mwanamme Afrika. Heni wakati yalo deni mwanamme uwo, ngutsongo handza yapvire ho balcon yandze yadjiwe. Hauka nge amoureuse wahe mwanamme Afrika. Nayo usaidiye mwanamme Afrika woyi ye nyumba. Yo wangalizize mwanamme Afrika woyi ze courses. Yo mfanyiya ze ndrongoo zontsi piya. Ye problème idjadje? E twiramu hazidjuwadje? Ye zandisa hindri hata twiramu yakaudja djambilwe hadisi? Ye hazidjula ndahu? Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. E sujet ya pvili, mdzadze hatru Mkomori, yazaya mna mwana mdzima, yadjohandza uka hazaya wana wendji. Sha Mnyezi Mngu hamkusuda mwana mdzima, ye mwana woyi, ngari amini ya ukaya, owendji waho wadzadze hatru, wadjohandza, owanashe hatru, walolwa ni Wakomori, wabaliye Wakomori wadje. Mdzadze hatru woye mwanahe, iyo ngaridjo hamba haumuombela dua Mnyezi Mngu rambe hadisi inu wadzadze wandru djina wandjakili. E mdzadze woyi, e mwanahe uyatsuhundre bac. Baada hodjuha pvo tlasi kadjadjishiya, hende hadjangaliya, kadjadjiparisa. Hasi yapvo haredjeyo hawo, hende hafunge valizi, hamba ngondo zahe, mdzadze hamziya, e hawara he hakapvo mwangoni wo muhindi mwarabu, hamwambiya mdzadze mbuliye nimbane nende zangu, eka kudja mbuliya ngamdjo huwa. Eka kudja mbuliya ngamdjo hufuma. Ya Latwifu. Ula mdzadze kadjakana hata shwa. Wo nde mna mwana mdzima yamzaya. Ula muhindi habala hende zahe. Ngadjo udja ridétailler mbapvi. Rizambe. Hawombele wadzadze hatru dua. Haunike wadzadze hatru conseil. Haweleze owadzadze hatru. Mnyezi Mngu yawanike subra. Wadole wa ukaya ibidi zindji wazikubali. Raha zidja kazidja ngizo trop tard. Ze sujet ndizo zo mbili. Mwanamshe hatru haini wakati yendo dahoni hahe mwanamme Afrika, ngutsongo handza yadjiuwe, yeka ye mwanamme Afrika haharaya. Hau yeke mwanamme Afrika haonesa ukaya ha changé. Hau ke mwanamme Afrika ha changé. Hau ka ngadjaka udjua ka ye mwanamshe woyi ngena mdrumme. Na woyi mwanamme Isilamu. Haono ukaya vaut mieux yazi. Na mpartage nge wakati yo ndjendja harumwa ze sujet. Watukufu, raha ne djadja harumwa ze sujet zo mbili zani hantsi pvanu. Ngamumbushiliyoni fête de l'indépendance. Maha 47 ya uhuru. Ikao rirenge. Ngasi harumwa souffrance depuis très longtemps. Ngasi harumwa taabu depuis très longtemps. Sha ngaridi rambe on est fier. Kartsi fier pvo rilo harumwa taabu. Ngasi fier pvo ralawa harumwa utrwana. Ngasi fier pvo ralawa harumwa ye mbeberu. Baike ye indépendance kedja timu. Haukaya ho timu, ikaubidi ridjidjere ye ntsi yahatru, she ntsi yahatru ngaridjerewao ne Mfarantsa, wo ikao nde yakaya ricoloniser. Mais on est très fiers de prendre notre indépendance. Ngamridi nambiye wanadamu tsawanu. Riwambiye ka on est très fiers et on est fiers. Haukaya, ngari amini uka ze ntsi za Afrika zontsi pia, on est parmi harumwa ze ntsi za Afrika warenge ze indépendance, sho wendji ngwafiao mo baharini. Reze Sénégal, reze Côte d'Ivoire, reze Mali, reze Ouganda, ze ntsi za Afrika pia. Kezina uziya ukaya ka wandru warenge indépendance, wandru kwaroha wende watsaha maesha. Wandru kwaroha wende watsaha maesha. Sha ngaridjo kaya ngasi harumwa taabu harumwa ntsi yahatru. Haukaya uwarenge indépendance ya Komori ngwadjimilikishao, owairenga Mnyezi Mungu hawatamani. Owairenga Mnyezi Mungu hawatamani. Owaliyo kwadjaparo kana hata mahaba yahao ne maranya, kwadjaparo kana mahaba yahao ne population, kwadjaparo kana mahaba ne ntsi, sha ngwandzo wadjitajirise. Sha kena utsonga rabe ngaritsawawa ukoloni. Raha ne indépendance, raha no uhuriya. Ngamrudi nimwambiyeni bo madjindru makariboshi ikao, hama nyinyi kamtsudjuwa efasiri ya uwatwaniya. Hauka nyi muona ukaya, on n'est pas d'accord. Karidjasamihi wanadamu warenge uhuriya. Kayiri hoka maskini, udjireme ka we maskini. Kayiri hoka fukara, udjireme ka we fukara. Rana uka, uke mtwana, uke tajiri. Ukane mali kakudjiurongoa ha unafasi. Ukane mali na ila mali ikao ya haramu. Yapvo ngamwambiyo nyi wanadamu ikao kamtsudjuwa efasiri ya uwatwaniya. Baike ngarifiyao mabaharini, yo nde heli yahe Afrika kamili. Sha on est fier d'être comorien. Ngamrudi nambiye wanadamu tsawanu. On est fier d'être comorien. Haini zidjiri harumwa entsi yahatru. Walo ma responsable nde madhwamana. Sha pvo rarenge indépendance ngasi fier. Haukaya mndru kinaya, mndru djuwa uzalwa ni mdzadze maskini, ye mdzadze haka irewe, haka handicapé, hwamba we mdzadze waho. Huonesa uka we mdzadze waho. Humprésenter ka we mdzadze waho. Huonesa ka ngawe fier. Huonesa ka ngawe hudjitoleya ni yahuzaya. Rizalwa harumwa ntsi ya maskini, ye ntsi yahatru ya umasikini, rikolonizwa ni Mfarantsa, baike indépendance, sisi ikao nde rilio apvasa, ngarombo Mnyezi Mungu, richange rihundre indépendance, yakantsi ha ukweli. Sha ho muswanifu waheze habari neze ndrongoo, ngamrongozwe madjindru, watsodjuwa efasiri ya uwatwaniya. On est très fier d'être comorien. Moi, je suis fier d'être comorien. Et je suis comorien origine et je resterai toujours comorien. Haukaya mndru djuwa uzaya irewe hushira ntsi yapvo wowo huli hitima. Mndru djuwa uzaya daba hulira ntsi yapvo wowo huli hitima. Mndru djuwa uzaya bubu yeka hulira ntsi yapvo huli hitima. Mndru ka fier ne shahe. Haini heli zidjiriyo ne heli ziliyo, on est fier de notre pays. Ngaridi rimwambiye, on est fier de notre pays. On est très content de notre pays. Même si 47 ans de souffrance, on accepte, mais on est fier. Je suis comorien, fier de l'être. Apvo ngarimwambiyao ninyi wanadamu, ikao nganyina ula ubabaifu wa haraka, wa dharuba, ikao ho mndru ulawa harumwa esclavage, c'est important. Ho mndru ulawa harumwa uboyi, c'est important. Ho mndru ulawa harumwa uroho rawo important. Mwanadamu ho djidjere ya baike ngo djidjere ye ho maskini waho, ka content, uke fier. Ngamdjo mbapvi harumwa elimu nationale. Ikao ye mwanamshe wangu Fahidi, haliheza usiku wa djana. Ngarandzo rambiye Wakomori piya wadjuwe. Ngaridjuwa ka Fahidi kadjatunga yaheza. Fahidi hanikiwa texte yahe le djimbo la twaifa, yaliheze. Sha ikao la ndami nde nanikiwa, ndjadjo heze heli wala wanika. Jamais. Ndjadjo heza. Hauka ridjo redjeyi harumwa ye arrière. Era ngo wakati rabuwe matso hatru. Sisi Wakomori. Mparo ishiya ulimi udzima. Jamais. Ngamrudi rimwambiyeni. Yeka wanadamu wanu, watunga le djimbo linu waka wafu, wadzihwa, rika hudja rudo hamba dini ndzima, kwadjaka yapvo, watsuka urikorije, sha wadja apvasa ndo wandzo ika hari ngwa korijo le djimbo, wakati ikao mdzadze mama hangu yanizaya, haka likoli, ye makati Ali Swalihi, haka mnashioni, haka uheza le djimbo la twaifa dini ndzima. Owadjomba hatru waka uheza le djimbo la twaifa dini ndzima. Sisi ridja rika primaire, homwa likoli hatru application. Neze Djomani, neze Mbuweni, rika uheza dini ndzima. Ipvanu ye makati yala jusqu'à maintenant, wanu watunga le djimbo, okwadjiwonkoza wandru. Iheni usiku le djimbo la twaifa liremwao harumwa ze six, neze place d'indépendance. Ratsuparo ishiya ulimi udzima, okwakana ankili wadjuha wamba ngwarisomao. Waka uhantsi jusqu'à maintenant, wambe ngwa pvala yo hamba ulimi udzima, namletse ze batani zahanyu. Namletse ze batani zahanyu. Harumwa maha na maha. Yaho wadjomba hatru no wababa hatru no wadzadze hatru waka wandru wa mararu. Watsuka wishiya ulimi udzima. Waka wishiya dini ndzima. Kamdja wakorije. Hata sisi wana hao raha redja karizalwa. Hata radja razalwa. Raka mo likoli CP2, CE1. Raka uheza le djimbo la twaifa homo likoli hatru. Si wandzishiwalo. Homo likoli, harumwa le tableau, ye matableau, ne maprofesseur wahatru. Kwadjaparo rambiya ulimi udzima. Wapviri maha mingapvi. Harumwa maha 30 na mbahindru, maha 40 na mbahindru, rangu wakati rangu indépendance. Kadjaparo ishiya ulimi udzima. Leo nde mwandzo mdo rambiya ukaya pvala no hamba ulimi udzima. Rofo haliheza, Soprano haliheza, ye mastar wa Komori waliheza, kadjaparo ishiya ulimi udzima. Leo nde mwandzo mdo rambiya ukaya, pvanu ridjuwa ukaya, haswa haswa ndanyi gouvernement mlo yapvo. Mritoleya ye beramu yahatru, ya Fédéral Islamique des Comores. Mdja mritoleya beramu fantôme ya Union des Comores. Mdja apvasa ngamwandzo mritoleye ye dini harumwa le djimbo. Ya Latwif. Halafu mdo hundra wanadamu wado wamba hari nguheyo, no, pvala ulimi udzima, langi ndzima. Namletse ze cinéma. Epvanu harumwa ye maha na maha. Wadzadze hatru waka wandru wa mararu. Wadzadze hatru wakana ze 10 ans. Watsoka wishiya dini ndzima. Sisi radja apvasa ratsuka razalwa. Raishiya dini ndzima. Ngamdjoka udja mdje mrifanye lecture na morale za ukaya pvanu wandru hamba ulimi udzima. Hewe. Ngamripvihao hule. Ngamritowa harumwa taabu, mi ntsulaumu Fahidi. She eka ola ndami, nde naona ndjadjo katsamba ulimi udzima, djo katsamba namletse cinéma, ba mi hobwe matso hangu, ndjaparo ishiya ulimi udzima. Ye ulimi udzima isho hindri. Langi ndzima, n'importe quoi. Ngarimwambiyo ninyi madhwamana wa daula. Mbaliya roho mbi ngamwandzo mrangamize ntsi. Mbaliya roho mbi ngamwandzo mwangamize ntsi. Ngamwandzo hata apvasa mritoleye dini harumwa entsi. Ngarimwambiyaoni, mimi Twiramu. Mimi Twiramu nakantsi pvanu. Mimi mdzadze hangu rangu na mdzadze haho. Kwadjaparo ishiya ulimi udzima. Kwadjaparo ishiya ulimi udzima harumwa le djimbo la twaifa. Wala ze sélection zahatru nationale, ze Cœlacanthes. Nyi, yapvo nyinyi wanadamu wa pewu. Harumwa maha na maha, mongo na mongo za maha zapvira. Kamdja paro ishiya. Ne ulimi udzima, ça veut dire quoi? Ulimi udzima fasira pvo hindri. Rikandza rimwambiye. Ye pvanu, depuis des années et des années. Leo ndo mwaka ukatsi mdje mkorije wa Komori. Leo ndo mwaka ukatsi mdje mkorije le djimbo la twaifa. Mdje mdo hamba ulimi udzima. Mtowe ye dini ndzima. Subhanallah. E pvanu leo 2022. Harumwa maha mengo mine na mfukare arrière. Mwatsuka ukorije. Wala si udjuwa karime place d'indépendance. Ila juzi. Rangu Samra hudja Faidi nde mwandiso nika wandru waliheza. She wako urema le djimbo la twaifa, nde le jeshi la Komori, nde gendarmerie. Nyi tso hamba dini ndzima. Nyi tso hamba dini ndzima. E pvanu le jeshi la twaifa. Waka udo rema le djimbo la twaifa. Harumwa ze le 6. Ikao nde rifete wo ye indépendance. Kwadja paro kana ye feuille. Kwadja paro kana ye texte. Waona ukaya pvanu yandzihwa ulimi udzima. E pvanu 2022 nde djoka udjuwa ulimi udzima. Ye pvanu nyinyi mwatunga le djimbo la twaifa. Nyinyi mkamfu. Mkamdzihwa. Kamdjakana akili. Ya Latwifu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wanu wanadamu wala hitima. Wanadamu ikao kamtsuna hata biswara. Wanadamu ikao kamtsuishi le hudjuka wenda. Wanadamu ikao mtsuliwe réalité ne vérité. Hama nganyi pvanu, hama pvanu, kamdjaka harumwa entsi mkamfu, apvaha nde mheyao. Ya Latwifu, Mnyezi Mungu naripveneshe harisho wanadamu wanu. Mritoleya ye drapeau ya Comores, Fédéral Islamique des Comores, mdja mrinika drapeau fantôme ya Union des Comores, idja hapvasa juzi, mhantsi dua yakaufanyishiha, na Kur'ani yakausoma. He Kur'ani hoziya, mrikaza madjimbo, ya Latwifu, ze ndrongoo zinu zontsi piya ngamwonesa ukaya vous êtes des gens ikao nganyi harumwa ngamwandzo mwangamize ntsi, ngamwandzo mritole usilamu, ngamwandzo mritole dini, ngarimwambiyaoni. Nyi wanadamu mlo yapvo mdo amba ukaya hayi, pvanu sha ye foti, foti yando. Apvasa ndo wadjuwa ukaya ulimi udzima. Zabani watsudjuwa rangu wali kwamba dini ndzima. Rangu makati mahala nirenda upiya. Ye Cœlacanthes, ye Komori, no wana wa Komori, wadjiprésenter harumwa dunia mafi, si tsu hamba dini ndzima. Juzi, jusqu'à maintenant, apvasa rizambao. Juzi, jusqu'à maintenant, apvasa rizambao. Mwaishiya Samra yaheza, mwaishiya Faidi yaheza. E waka udo rema nda wa itsotsi nde gendarme. Yaka udo rema le djimbo la twaifa nde gendarme ya Komori. Wotsu hamba dini ndzima. Ngarimwambiyaoni ngamrizingamanyao. E apvasa nde mwaka udjuwa kandru hamba ulimi udzima. Zabani mwatsuelewa, ngamwandzo mritole dini. Nyi wanadamu wa pewu. Besi pvanu nyi mashia. Besi pvanu nyi mashia. Nyi tsi wanadamu. Mimi rangu en classe de CP1, CP2, CE1, application Moroni. Tsika, yaani, ndja paro ishiya ulimi udzima, hawe pvanu ma professeur wahatru, ne mafundi wahatru kaurisoma mo likoli, ngwadjaka udjuwa ka ulimi udzima, c'est ça? Yele daula ya Komori, wontsi piya, rema ministre, rema ancien président, rema politicien, zabani watsu paro rambiya ka ulimi udzima. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Yarinike mwiso mwema. Yaritole wanadamu wa pewu ikao wadhumaniya warangamize ntsi, hangu ngotsuna hata mradi, na hata le djimbo la twaifa. Le djimbo la twaifa lo tsi la mdru mdzima. Le djimbo la twaifa lo la hatru sontsi piya. Yapvo ra djana Faidi yakauheza nde raka udjuwa harumwa ulimi udzima. Harumwa maha mengo na mengo. Wadzadze hatru wakandwa wandru wa mara. Wadzadze hatru watsuka walolwa. Ngamwandzo mdame pvanu sisi sinema. Ngamwandzo mdame pvanu sisi sinema. 2022, ndi pvanu mwaka weli wakabala le djimbo ngaliho zona. Halafu ngamwandzo mdo dja monika wandru haki. Watukufu. Rane djadja harumwa sujet yahangu. Ze sujet zahangu. Ndo mwambiya nyi ukaya, nyi daula ngamrizingamanyao, sha Mnyezi Mungu ndo djo mzingamanya nyi, wakati ikao kamtsina hata ubinadamu, ngamfanyo mapvanu sisi wana watiti, ngamwandzo mrangamize mritole dini, juzi mkausoma tilawa, mkauomba dua, opvo masihu yapvo ndi mkaza hindri, mkaza madjimbo ya twarabu. Usiku wa djana, djimbo la twaifa mwamba ulimi, mtowe dini. Namletse sinema, ngarudi rimwambiyeni, namletse sinema. Ba nyi wanadamu wa pewu. Mridungu hata ngamwandzo mritimizi hata mwandzo mrimenyelele djimbo la twaifa. Juzi bo mdjomba wewe, ama bo mdjomba tsoyi Mndzuwani. Ikao ndelo mze hamba. Mdjomba tsoyi Mndzuwani. Ikao ye mdjomba wewe yakao heya donisa ukaya, hari pvala ka urenda djele djimbo. Ye mdjomba Mndzuwani wo nde karwa dadi wafanya le djimbo. We mnafiki. We mnafiki. We nde wafanya le djimbo wewe. Kufanya le djimbo. Kudja ndjuha rangu hale. Wa revendiquer. Waonesa ukaya pvala le djimbo wandru wamba ulimi udzima sha tsi dini ndzima. Sha hudjuwa za ntsu zinu ngwandzo udjeleze shi unafiki. Ngwandzo udjeleze shi batwani. Ngamandzo mrizingamani. Na mletsi bo wadzadze hatru waka wandru wa mararu, no wadjomba hatru waka madjoni, kwadja paro ishiya ulimi udzima, sitso ishiya dini ndzima. Ezi Mungu nariponesha rishahani. Watukufu. Amineme, amlawe iho, hauka itsika upvira en bref. Nyeleze uka sitsi wadjinga. Yeka tsika Fahidi ndjadjo heza na be ulimi udzima. Djo katsa mana mletse cinéma. Fahidi uka primaire. Ha? Uka likoli. Hata udjo mana utso ishiya dini ndzima. Djo ka hwambe uka nyi wanadamu mabala ndrabo mwandzo msacrifier entsi yatru, msacrifier dini. Ile mbango ndzima nadjo hula umwana Mafaidi. Djo ka hwamba ukaya inu ndja paro ishiya le kalima linu. Mdzadze haho, mdzadze hangu, wadjomba kwadja paro ishiya ulimi udzima. Utso ishiya dini ndzima. Wanadamu wa pewu mwadjilantsa ukaya hazi hanyu mwandzo mredi wa Komori nayi. Ngamlawo harumwa pvoyi. Rani djadja harumwa sujet hangu ndo wambiya o udjimlifu wa Komori. Ya ukaya le 9, insha Allah, juillet. Ngadjo ka iho le Rosier. Harumwa madjilisi yadjo ka ufanyishiha harumwa le palashio la Imamu Shafi'i. À partir ya 10 heures hwenda midji, insha Allah, rende rasaidi madjilisi yao, yao tsi nde madjilisi yahe daula haki, yao tsi nde madjilisi ya ma opposition, yao tsi madjilisi ya gouvernement, yao madjilisi randzo yafanyishihe, wandru wahule local tsiyo ilo yapvo, ili owana wadosoma. Iyo local ikao owana ngwao yapvo ngwasomao. She mwinyi nguhuzo. Ye mwinyi nguhuzo. Yapvo baanda nguhuzo ye local, haono ya ukaya vaut mieux yahulize. Ya proposer, ye mafundi walo yapvo, ye mafundi kwatsina ntsida, ngwaonao ya ukaya, rikotizo udjimlifu wasi wa Komori. Rende yapvo le 9, iyo nde ushao, rende ratowe, ritsange, ri investisse, maudu ze mali izo, ngadjo djaaliya zike shifa hosoni mwanyu, hunu duniani na akhira. Iyo nde maana ridjo mwambia nuka narende ha windji, ngaridjo uka yapvo. Na nanyi wadzadze nyontsi piya mlo hunu manga, haswa haswa ndanyi mlo hunu Marseille. Mdru natsone ndziro ho bale 20 euros, hau ye 30 euros, hau ye 10 euros, ho pvo tlasi yo djuha, ya djuhe yende iho le Rosier, harumwa le palashio la Imamu Shafi'i, yende ya cotiser ili rijadidishe owana hatru walo hunu wadosome dini, wana hatru wadjuwe dini, wana hatru wasome Kur'ani, hauka ngadjo kaya haini mdzima harumwa nyi, udjo enda hata hatowa 10 euros, hau 20 euros, hatsanga harumwa le palashio lilo, ngelidjo ka shifa shahe, e hale hale Mnyezi Mungu adjo ulitamani, ngelidjo ka shifa shaho baada hukotize hutowa mali husaidia, harumwa palashio ikao ngalisomesawo Kur'ani. Iyo nde maana ridjo mwambiani hontsi piya wahanyu, ho udjimlifu waho wa Komori, mlo harumwa Farantsa kamili, haswa haswa nda hunu Marseille, naridjihundre, iho le Rosier, haini mdru abale 10 euros, hau 20 euros, yende ya clé, ya cotiser, ba ngadjo ka shifa, ngadjo utsonga iyo ya handza, rilekeze o ulezi, ya handza wana hatru wadjuwe dini, wana hatru wasome Kur'ani, ho handza he Rabbal Alamin. Ho handza he Rabbal Alamin. Iyo nde maana ridjo mpara nyontsi piya nyi wa Komori. Ya ukaya le 9 juillet, insha Allah, iho le Rosier, harumwa le palashio la Imamu Shafi'i, ngadjo uka yapvo, rilinde wadzadze hatru, rilinde wa Komori, ridje ritsange, rihule local iyo, ho wana ili wadjuwa ucontinuer usome dini, ho wana ili wadjuwa ucontinuer wadodjuwa Kur'ani, ho wana ili wadjuwa ucontinuer wadodjuwa ukaya, wotsi wanaswara sha wo maisilamu. Iyo nde maana rimparao nyontsi piya, insha Allah. Ngamdjo harumwa message yahangu. Message ikao ngizo mbili, ye ndzima, mwanamshe hatru ikao ngena mdrume wahe. Ikao ye mdrume wahe wo Mkomori, mbaba ho wana wahe. Ye mwanamshe hatru woyi, heni ngena mdru wahe Afrika. Heni wakati yenda iho, yekala uhamba ngudjo djiuwa. Ba nge amoureuse wahe Afrika uwo. Eturamu hazidjuwadje, iyo ndo mwisizoni. Ngambiro e sujet ya mdzadze hatru, ikao nge harumwa usikitifu, na uwo mdzadze Mkomori, yazaya wana waili, wanaume, yazaya na mwanamshe mdzima. Yapvo ngaridjo hamba mwana mdzima. Hauka pvo mwana mdzima, s'il s'agit mwanamshe mdzima, pvo mwana mdzima. Wakati ikao randzo urongoza ho ujimlifu waho wadzadze hatru. Wake ma ouvert wajadidishe ze dua. O wana hawo, waombele wana hawo dua, wahundru wandru waume maisilamu wa Komori. Warantsi le giri la ho midjini, hau wawandze watsunguliye. Hauka kahurenge giri bo mdzadze wandza utsunguliye mwana. Ye mwana haho haufanya shwa ya Mkomori himidiya. Sha eka ndo wandza wambe ukaya ngomtsunguliyo. Ba ngwandzo mdrumo mdjini, ngodjo latse mwana. Ye mdzadze waye kadja tsunguwa. Ye mdzadze we mwana henge mtiti. Ye mwana henge mtiti ne shwa yaifanya, hafanya shwa catastrophe. Ne mwana waye ngena 19 ans. Oui, 19 ans. Aka 19 ans unu mwaha. Yapvo ngamandzo ndjeni pviriliye mbapvi nambo wadzadze ukana mjadidishe ze dua. Mwambe bo Mnyezi Mngu, c'est vrai wahundra mdru mwa mdjini ngedjo hufanya plaisir. Sha wamba Mnyezi Mngu ye mwana yahubaliye Mkomori ndiya mwando. Hauka nganyi hunu kamtsuwa gérer mo likoli, kamtsi danyi nao mo likoli, kamtsi kantsi danyi nao mo likoli. Sha o wana ngwarohao wende mo likoli ngwaenshiyo ndao na kabila zindji. O wana ngwao mo likoli ngwaenshiyo ndao na kabila zindji. Re wadu, re wankudu, re warabu, re wahindi, piya ngwaenshiyo ndao nao. Izo nde ze promotion zalwa ndao nizo. Yapvo wowo, harumwa 90%, o wana ngwao wa udunga wadjeni. Haila société, haila accompagnement. Yapvo mdzadze Mkomori, ye dua yaho womba bo Mnyezi Mngu, na ike Mkomori, insha Allah, yanisitiriye mwana. Djaaliya we mwana hangu yadjoka umrencontre, ya rencontre Mkomori. Insha Allah. Sha mrentso ugiri wa force, ba karitsi Komori. Hunu mwana ikatimizi âge yo udjuwa udjidjereya. Yapvo ngamdjo somo mdzadze hatru woyi. E mdzadze woyi hazaya wana wararu. Sha nge hama hazaya mwana mdzima. Hauka ye mwanahe mwanamshe ye mdzima. E mwanahe mwanamshe woyi haka ufanye bac unu mwaha. C'est vrai ye mdzadze harambwa ke mwana haheya na wana retard. Retard za hindri? Ye mwana yo udjuwa haroha hata wakati wandzao hadja. Yo umlongoze mwana ikaishiya. Sha izo erreur za hanyu nyi wadzadze, hauka kamtsuhantso wa baba hao. Mdzadze ni wakati ulona wana ulipvwa location, pvale mdrume haho kutsumwona, kutsumwona na maana. Pvale mdrume haho kutsuwaza kawe mdrume. Pvale mdrume haho wakati ile sheo ne sharafa kashitsi. Raili ngolipvwa location bo mdzadze mdrume haho wo umoneya. Raili ngolipvwa la CAF bo mdzadze mdrume haho wo kumwono, wo kumwono, ani na master, e mdrume haho kumwono, ya ukaye mdrume. Yapvo iyo ngarilaumuo, ngarambao, nyi wadzadze hatru. Ikao, e mano wana hanyu wendji wa mshindani, nyi udjuwa mbi wandru wa mahanyu baiki ngwao mahala hunu kaya, laisse ma fille tranquille. Bwile mwana hangu, rantsi utsitabishe mwana hangu, rantsi utsilongoze mwana hangu. Na wana wendji ikao wandjia harumwa taabu, wadungu ndrongo za sakara, hasibabu wa baba hao kwawatso malahoni. E mdzadze woyi, déjà ngudjilaumu hukaya ngudjo kaya, ye mdrume ahe katsi yapvo. Sha, ye kadjadunge mdrume, ye mdrume ndiye amtrahi. Sha habaki djuma ulela o ulezi wahe. O wana waili wahundru ze bac wanaume. Ngwafanyao hazi. Ye mwana mdzima mwanamshe, hatria 19 ans, unu mwaha hafanye bac kadjahundra. Eza tabishe mdzadze woyi hindri? Ndo ukaya ye mwana pvya tsuhundre bac, hodjuho pvwa subuhi yadjitunde ahundre kadjahundra, ye masihu hende hafunge valise. Ya Latwifu. Hafunge valise. Wadzadze wendji wadjuwandzo ko wana hao ngwao yapvo ngwawaonao. Wadjuwandzo ko wana hao wafanya shwa warenge wa Komori. Eza fanyisha hindri? Eza djiri ndo ukaya actuellement, ola motwe masihu hafunge valise. Mama hamwambia, tu vas où? Hamwambia ngamwendo zangu. Oui, Christophe Baker. T'as raison. Hamwambia ngamwendo zangu aba, dje, e pvanu, ufanye bac, hudja kudjahundra, kutsina hamu ya ukantsi wondani, udjifikirie, ratsaha namna ya uka ngudjofanya mwahani, hau ritsahe wende wafanye formation, hau usome hazi, sha hudja hamba ngondo zaho, hamba oui maman, je pars. Pourquoi tu pars, ma fille? Hamba je m'en vais. Hamba kutsuroha. Mdzadze hamba lile nyumba. Na mwangalie mdzadze mwana. Yatso udjuwa kayi ntsi inu na sharia. Ye mwana hadjo djuwa yambe yapare police, yambe j'ai le droit à partir, ngamina 19 ans, mdzadze hadiwaza ukaya, mdzadze mwinyi uzaya mwana, ye kadjudwaza sha ikoza. Ba ike mwana nge na maha mengo mitsanu. Ba ike mwana nge na maha mengo mirandaru. Yeka mdzadze nge na mu yetsu hamba toujours mwana. Boum, mon frère Bufoyo. Yetsu hamba toujours mwana. Haina âge udjo ukaniyo, mdzadze waho tso wona ukaya ngawe mnanyile. Mdzadze waho yo udjo uka ngena maha 100 ngo wikanda djuka, tso shinda djuha. Awe mwana ngena maha 70, yo tso hamba toujours mon fils, mon bébé, yo ndo wadzadze hatru wako uri considérer. Yao nde mahaba ya mdzadze na mwana. Ye mdzadze ndaba yo mlango. Hambie mwana heka kutsulwa. Hamba mama, je pars. Ola mdzadze kadja kubalia ya bo mlango. Ola mwana handjio fukoni hapare hawarahe. Na pvale hawarahe wo mwarabu. Hadjihundriya ho pvontsi ngu mlindo wende zaho. Hamwambia ka mama hangu haranibuliya, viens me chercher. Ya Latwif, viens me chercher. Ola muhindi halawa hula hadja harumwa mlango, mdzadze hobuwa, ye muhindi hasidi ha mdzadze. Mdzadze hamba, wo ngutsaho ndroni, hamba tsidja nirenge e mdzadze hangu ne zangu. Mdzadze hashangaya. Hambie mwana, wende mdru, hamba, oui, maman, c'est mon mec. Ya Latwif, maman, c'est mon mec. C'est mon mec, maman. Ola mdzadze hambie bwana ola, bah non, je peux pas te laisser. Zamani ufanye le bwana ola hamba, écoute. Eka kudjanibula ndjo ufuma. Na mwangaliye. Hamwambia mdzadze wahe mwanamshe, ukaya eka kudjanibulia narenge mdzadze hangu nende zangu, ngamdjo hufuma. Uwo mwana yafanye bac juzi. Yatsuhundra, yabidi yakentsi ya pense, ye vie yahahe, yeka kudjoenda fanya formation, hau yeka kudjoenda some hazi, ye masihu, pvo yadjuwa ka pvo kasi kadjahundra bac, ha préparer valise yahe, yende zahe ila environ 21 heures, mdzadze wahe hamwambia ukaya, tu vas où, pourquoi tu prépares ta valise ? Hambia mdzadze wahe ka je m'en vais, ngondo dahubo mwana hangu, na hundro mi mdzadze waho, hundi hoko bac, hufanye bac kudjahundra, na rifikiri hundra solution, hamba ngamwendo zangu. Nge mdzadze yakaureme wo mlango, no ula mwanamme yakaudja dunga nende ne mwana yende zahe, yamwambie mdzadze ya ukaya, se uwo nde mdzadze hangu, nibule nende zangu, mdzadze habare. Ula mwanamme hamwambia mdzadze ya ukaya, ngamdjo hufuma. Ngamdjo huwa kaudjwandza urampeshe. Na mwangaliye bo wa Komori. Mhindi yambia mdzadze wahe mwanamshe, devant he mwanamshe, ya ukaya eka hurampeshe ngamdjo huwa. Ngamdjo hufuma. Ye mwana hakapvo haishiya le kalima lila lahe mhindi pvo yahamba. Kadjaona ukaya liu linu pvayo. Wo tsi mwanadamu. Sha ndizo hadungu ye mhindi yende zahe. Pvanu nyinyi wadzadze Komori nganyi hama kamtsuyelewa. Kamtsurambuwe réalité. Ya ukaya mwana haho mba Mnyezi Mungu yahubeliye Mkomori. Urentsi le girida harumwa ye malezi muyafanyao. Ye mashashi nde ye malezi yahanyu. Ngao mashashi raha ne malezi wana wayahundrao mo pvondze. Owana hanyu ngwaenshiyo ho pvondze hakuu. Owana hanyu ngwaenshiyo mo likoli hakuu. Owana hanyu ngwaone ma amis wahawo hakuu. Yapvo ngwa partager udaone ma amis. Ngwa partager udaone wahindi. Ngwa partager udaone wazungu. Ngwa partager udaone warabu. Ngwa partager udaone ma Africains. Yapvo wana hanyu, ye société iwaramene loin que ça. Yapvo leo mdzadze, yapvo ngamconseiller, owadzadze wandru wadjina, owana hanyu wabala Komori, hauka kamna ushinda mwa forcer, eke mwana humzaya manga, hadungiye fikira he mnaswara. Kuna ushinda umforcer, ya uka bo mwana ha, mi mdzadze haho, tsihulele dje unlele, tsi souffre pendant mezi shenda, ya taabu ho mbani hangu, yapvo bo mwana hangu, ngamhambiyo tant que mdzadze mwenye uzaya mndru. Yeka hunrende nayi ngodjo lipvwa. Ngodjo zaya. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike mdzadze wa hikima na subra. Mdzadze ikao habaki harumwa hamu. Ba nde mwana kadjahundre bac. Ngutsaho namna ili yafanye tout pour tout. Hata mwana djadja sortisse. Ye masihu wala wayo pvwe bac yatolwa pvo tasi hundre masihu. Ye mwana hadungu muhindi hende zahe. Ye muhindi hamenace mdzadze hamwambia eka ufanya batwini ngamdjo huwa. Ya Latwif, iyo namna nyi wadzadze mwelewe ya ukaya, owana hanyu, owindji, ngwa partager udaone ma amis. Ngwaonao zindji na zindji ho pvondze. Nasi ngarimlaumuni nyi wanadamu ikao mwa considérer ze location. Mwaratsi wandru waume hanyu ukaya mdrume inde sécurité ya daho. Na mdrume ulo dahoni, mdzadze utsobule mdrume, yarongozo wana, ndo djuwa ka wo ndo ulo responsable numéro 1, wangamizo wana. Haukaya mwana mbaba, mwana mdjomba. Yeka mbaba katsina ze droit, ne mbaba katsina ze pouvoir za urongoza wanashe hatru, yapvo namdjo djuwa ka nyi wadzadze hatru, nyi nde mwangamizo wanashe hatru. Haukaya wendji mrenge location. Wandru waume hanyu kamtsuwaona na maana, baada ngamwandzo mwanike liberté totale. Mbaba ye uhenda hata hantse mwana pvo tlasi. Ngu conseiller mwana he, ma fille, pense bien. Ngodjuwa mana rawaswili pvanu. Ndapvo karishilo warizaya. Emana rawaswili pvanu, ndapvo ka koko haho harilele, hari éduqué. Ngasi pvanu, hasibabu ya Mnyezi Mungu. Ma fille, hunu riliyo Farantsa, intsi ntsi yahatru. Tsi huzaya hunu sha we tsi mzungu. We Mkomori. We mwana Mkomori. Yapvo nge bidiyo maudu welewe ukaya si rihulele. Eka karidjaka uhandza djoka rihutowa mdzadze haho ha avorté. Eka karidjaka uhandza mdzadze haho djoka hende hahutowa. Na mdzadze haho ha résisté mezi shenda ya taabu na souffrance pour toi. Elle a résisté pendant 9 mois de souffrance dans son ventre, de douleur, pour qu'il te ramène au monde. Il t'a gâté, il t'a éduqué, jusqu'à ce que tu viennes adulte. Maintenant, t'as devenir adulte, âge de 18 à 19 ans. Tu veux prendre quelqu'un que vraiment, il a fait menace à ta mère, de dire qu'il va tuer à ta mère. Ya Latwif. Yo nde mana ridjwambia ukaya Mnyezi Mungu nanike mdzadze hatru woyi hikma na subra, hwandza Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu amrengeze roho. Ye mwana hahe woyi, yende yaenshi 2 mois, 3 mois, yarambuwe, hau yaenshi une semaine, ndaye ne bwana woyi, yarambuwe ya ukaya woyi tsi mwanadamu. Yaelewe ya ukaya kapvana hindru dja mdzadze. Yaelewe ya ukaya pvo mi yatsahe Mkomori. Yo nde mana ridjo womba Mnyezi Mungu, heze baraka zaho bo Mnyezi Mungu. Ikao we nde kun fayakun. Tsi nde makaliboshi, we nde kun fayakun. We nde mwinyi urikubaliya dua. We nde mwinyi urikubaliya zadja zahatru. Ngaruhomba bo Mnyezi Mungu, ye mwanamshe hatru woyi, yende ya regrette une semaine à 2 semaines. Yambe, maman, je m'excuse, maman. Je regrette. Tsirenge décision inu. E décision inu inasa. Maman, y a pas plus que toi, ma mère. Maman, ngamtsaho Mkomori, bala nlaka ngamdjoka tranquille. Maman, choisissez-moi. Ou maman, j'ai un Comorien. Izo ndizo ruomba o Mnyezi Mungu, insha Allah. Mdzadze hatru ka makini. Mdzadze hatru kana subra. Haukaya huono ukaya mi mdru wa confiance. Mi mdru wa imani. Mi mdru ikao ngoni amini. Hunambia eza hundra. Hauka huono ya ukaya ye mdru wabidi umwambie. Ili huzitowe rohoni, tiramu. Na ungaone famille yaho, ngaono wanaume waho, huono ukaya kutsuwambia bahi ke ngwadjo uzidjuwa. Hunambia baada huni amini, bahi ngamhombeleo dua mdzadze hangu. Mnyezi Mungu na uhendjeze umuri. Mnyezi Mungu yahunike hikma. Mnyezi Mungu yahuburidishe roho yaho. E roho yaho ike makini. Udo swali omba ze dua be mwana ngudjo huredjei. Insha Allah. Haukaya nyinyi ndo wadzadze hatru. Nyinyi nde sharafa shahatru. Pvwatsina nyi ngaridjadjo hudja. Iyo nde mana rwambia nyi wadzadze hatru. Na mwombeze dua. O wana hanyu wahundre wa Komori. O wana hanyu wahundre wanaume wa Komori. Maisilamu. O wana hanyu wahundre wa Komori. Mtsitsoka ntsi ya ukaya ngwandzo choisisse. Tu peux choisir. E mwana haho yake kawandza. E mwana haho yake kamkubali. E mwana haho djika muhasara. E mwana haho yadjangamizi. Mmono za mdzadze hatru woyi. Wallahi kaula mwanamme Mkomori. Hadjwambie motro ukaya arrête. Reste chez toi, chez ta maman. On s'aime, on est ensemble. Hein? Ngarandzanao sha ba ko hanyu. Usitabishe mdzadze haho roho. Je vais venir chercher ta main à l'amiable. Ngamdjo udja ntsahe ndola. Shi ubinadamu, shi usilamu tant que swa Komori so waili. Sha hodjuwa dja unangalie comme ça. Wo tsi usilamu wala wo tsi ubinadamu. Wo tsi usilamu wala wo tsi ubinadamu. Iyo nde heli Mkomori hadjo réagisse. À n'importe quel. Sha eka Mkomori hadjo réagisse. Sha mana wo ya réagisse, il s'emballe. Wo katsina hata haja. Wo muhindi. Wo katsuwaza tamba mndru. Wo muhimu ahe yadje yamrenge. Yaenshi nde naye. Yabihe kumbi. Yamrishe yandzao. Yamdunge. Iyo nde mana ikao ridjwambia wanashe hatru. S'il vous plaît, pensez à vos familles. Pensez à nos mamans. Il y a pas plus important que nos mères. S'il vous plaît. Watukufu, ngamdjolawa harumwa upande uwo. Rombe mdzadze hatru woyi, Mnyezi Mungu adjaanlie, insha Allah. Yamdjaanlie, yamnike roho nkuu, na usubirifu. Ho handza he Rabbal Alamin, yadjaanlie mwana hahe woyi, yaredjei ho dahoni. Na haina mdzadze Mkomori mwana yalawa dahoni. Mnyezi Mungu adjaanlie o wanashe hatru waredjei malahoni. Na haina mdzadze Mkomori e wana hawo wenda harumwa ze foyer, ba ngwandzo wahundre liberté totale. Mnyezi Mungu yadjaanlie owana hawo waredjei. Haukaya watukufu, ngaridjo uzamba ukaya wendji okwazamba ukuza madami. Ngasina wanashe hatru watimizi 1000 et 2000, âge de 12 à 13 à 14 ans, kwatso malahoni, wadjitowa malahoni hawo, ngwao harumwa ze foyer, ili wahundre liberté totale. Na pvo oudziro ye Mfarantsa katsulela. Haukaya ye mwana ulo na 12 ans, yadjipve harumwa femme d'accueil, yadjipve harumwa foyer, uwo eka ngudjo yalale katundwa. Kapvadja wandru wako watunda. Hata pvo ngarimwambiani réalité. Owana ngwangamiyao. Ngwabakiyo mo pvondze. Wende wareme omsi wahawo. Wabaki mo hata warentre. Wo wana wa 12 à 13 ans, 14 ans. Wanawashe. Mnyezi Mungu nahifadhwi ulanga. Yahifadhwi wanashe hatru. Yanike subira wadzadze hatru. Mnyezi Mungu yaredjeze wanashe hatru malahoni, insha Allah. Haukaya yambani mwombe. Yende mwinyi zilipvwa. Wakomori watukufu. Ngamdjo harumwa ye message eyahangu ya pvili. E message ya pvili ya mwanamshe hatru Mkomori. Ya mwanamshe hatru Mkomori. Nandzo ndje nimrongoze. Wakati kao riparo fanya message. Oui, mon frère Mbotsozi. Riparo fanya message ya mwanamshe hatru nyumeni ulo Bretagne. Yarende mdrumme wahe nayi, yamtsimbi yambi, hasibabu africain. Ikao, gadwa ikao, jirani wahe, yapvule mwanamme polisi. Ngamdjo mwanamshe hatru tsoyi. Ikao nge hunu Marseille, ngamrudi nambe. Hauka ngaonyo wanashe hatru wendji ngamzifanyao. Ngamzifanyao. Sha leo ndo wakao, leo ngarambao baanda zinu, tsidjuwe hadisi dji hadisi ya leo. O mwanamshe Mkomori ulo ne mdrumme wahe. Sha, hawadjiliya mna mwanamme Afrika. Ikao mwanamme Afrika uwo, nde ulo nde naye hau yaka nde naye nyumba. Ye ndo komsaidiye mapesa. Ye ndo komsaidiye loyer. Sha ye Afrika apvasa nge harumwa danger, hadjihundru ha avoué. Ye tsidjidjuwadje. J'ai des amis africains. Ntsina habe endroit, ba apvo ngamdjoka Wakomori wendji ngwadjwenda wawauzise. Haukaya yo endroit ikao yahangu, eka tsamba yahangu, mi hwenda. Ngamina wanama, Maafrika ya madami, mupvwa zenyile. Osoni mwao, eza djiri hindri. Tsende, etsende na pwenyile. Etsende ya mdru usonyo. Tsende tsiparisa mwanamshe wangu Mkomori hakantsi yapvo. Pvo nahenda namparisa yakantsi yapvo tsikantsi. Pvo nakantsi haniwone roho yahe imenya. E roho yahe kayitsi tranquille. Ngamrambo kaya, e mwanamshe hatru ngena problème. Ngamrambo kaya, ye bwana ulo pvale Afrika ola ngena problème. Tsilauliya e mwanama mwandzani wangu Afrika ola. Tsambiye mwanamshe wangu ola ye hurende, ndjarenda ndrongo. Pvo nambe hela hadjuha hende zahe. Pvo yadjuha hende zahe, e mwanama Afrika ola haneleze hadisi. Hamba mwanama Thuram. Ye kadjadjuwa ka mi mdru wa réseaux sociaux. Ye kadjadjuwa ka mimi ubabuha. Sha ngunelezo taabu zimhundrao. Kadjanambiya ndje nambe ngamambo. Yapvo ikatsabe mwanamshe wibanda haniwono wakati nendao. Hau hende hamwambiya kana ushinda nifanye hata. Maafrika wendji, waka wadji préparé, wadje waniuwe ila 2019, wandjiliya harumwa watsanu warandaru, je suis là. O wakati na avoué, ye hadisi yahe mwanamme, gadla ikao, handemande la clé yahangu, mahala nikao ndo nakaya, ili yende yalale na mwanamshe wangu Mkomori, tsimwambiya ntsina hunike la clé yahe nyumba yahangu, wala rantse cinéma, uwo rika ufanya hazi pvwadzima damina, ya Afrika uwo, hauka tsika upva wandru, nyile pvahe yeye, tsimwambiya rantse cinéma. E mwanamshe wangu hadja hamba Thuram nike la clé be mwanamshe tsuwo. Tsi uwone mwanamshe pvo yadjao, hanamba ndo la tsamba ntsuhunika. E mwanamshe hidja direct tsimwambiya, tsamba pvanu kuono haya, pvanu ngwandzo djo ripatsa aibu. Inu twabiya hindri yinu, inu hadisi hindri yinu. Ula hadja nambiya nimnike la clé yahangu ya hubale ndo daniha. No ndami tsamba ndawe. E mwanamshe hende hamwambiye bwana ola. Hodi wambiya tu bwana ola hadja tsamba tsizamba. Parce que c'est ma sœur. Tsizamba kudjo nifanya. Kadjanipuliya mabandi wakati ula. Yidja 2019 pvala tsifanye message à haute voix. Tsambiwa wanashe hatru wontsi piya wa Komori wadjifahamishe. Ola mwanamshe hende ha force, hende hambiye mwanamme ola, ukaya Thuram, hapve hadisi inu, harumwa réseaux sociaux, ye hadisi inu ngedjulihani hao, wa Komori wontsi piya ngwa ibabu hao. Yapvo Thuram ngummenyonyi. Wakati le hadisi pvo yambishiha, tsihimiliwa ni wanaume watimizi sita. Ndjari ndringa ukatsi amini Mnyezi Mungu. Kwadjani kome hauka yatsi wambiye réalité ne vérité. Eza djiri zinu hindri. E mwanamme ola baada e mwanamshe tsambe hurende. Hamba no ça va. Ndjari da ndrongo hadjuwa yende zahe. Hwenda zahe. Ye mwanamme Afrika ole mahadisi anambiya hindri. E mahadisi anambiya ngunambo hadisi za ndrongo zimtabisha. Katsunambiya uka katsudjuwa ka mi mndru wa réseaux sociaux. Sha ngunambiyo. Ah, e mwanamshe ola nisule. Tsamba harende ya husule. Harende. Hamba mwana Mathurin. Nyi wanaume wa Komori, vous êtes vraiment gentils. Sha wanashe hanyu kwakiri hwelewa. Wanashe hanyu wo wadziro. Tsamba zabari. Hamba mwanamshe ola, ola mndru hangu, sha ola ngena mdrumme. E mwanamshe ndjaparo mwona. Ndjaparo mwona ndziyani. Iyo kado mwando nakaumwona. Ngena mdrumme na wana. Tsidjuwe hadisi ka ngena mdrumme na wana. Wakati nadjuwe hadisi tsandza ndziye relation. O udziro hindri. Ye mwanamme Afrika nge harumwa danger. Ye nge harumwa danger zabari. Henu wakati mwanamshe hatru yahenda, ohahe, watswelewana baada ngumwambe ukaya nariziye, ba kapvatsi solution, ngawe na mdrumme ndjaka uzidjuwa. Wana motsi piya tsi sawa. Ndjaka udjuwa ka ngawe na mdrumme na wana. Bahi nariziye relation. Utsidjo nilipviya nyumba ngamdjo djilipviya. Ola mwanamshe hatru habuwe balcon. Hakandza yadjivurize. Ola mwanamme hamzingara. Hambe bazi pvanu fanya helo hamba no. Eka ndo handza rimane, neze nvu zahangu, neze mali zahangu, na hu investisse, na hunika. Ngamdjo djiwa, ngamdjo djivuriza dje wende wafungwa. Ya Latwif, mwanamshe hama ndo ingwandzo yadjiwe, hasibabu kaliboshi la mwanamme ikao ngawe na wana na mdrumme. Eza fanyisha ndo la mwanamme kadjakiri haba e balcon. Hamfwariya. Parce que haelewa ye namna mwanamshe yakaya ukaya haka prêt yadjivurize. Yaturuku wana ne mdrumme. Ne mana mwanamme ola yamba nguziyo. Ndapvo ikao hadjuwa ke mwanamshe wenge na mdrumme na wana. Haono yoka ketsubidi ya continuer. Mwanamshe hende zahe. Ye mwanamme haono yokaya henu wakati adjo mwambiya ya ukaya katsutsaha. Ngwao ndani mwanamshe ngudjo djitante. Ika itsu ila haka de naye, hamweleza shi ubinadamu. Zila piya ndizo anelezao, hamweleza shi ubinadamu, kana riziye, ntsu ubinadamu, ngawe na mdrumme, ngawe na wana ndjaka udjuwa, tsi ndo fikiri ngawe célibataire, ndjaka udjuwa, sha tsa ngawe na mdrumme, nariziye relation. Pvala ngwao ndani, motsi mbili, hambi hakandze ndapvo e balcon adjivurize. E mwanamme ola nge mwara apvasa rizambao, e mwanamme katsudo lalao. Ne mwanamshe ngena lakile. Hondani. Ezo mwanamshe henda hamwambiya pvala hindri nenda na wa Paris. Hamwambiya ukaya ye katsidja tsibuwa o usiku wa leo, ndja uhundra nga hondani haho, eka ula wa hazini, notsobuwa mlango nidjiuwe, hondani haho, wandru piya ngwadjuwa ukaya, we nde mwenyi ye nyumba. Lo nde le kalima mwanamshe woyi, yambiye mwanamme woyi, ya ukaya ngudjo henda, hondani yende yabuwe mlango, yadjiuwe, heni zidjo mhundra, wanadamu ngwadjo hamba ndaye. Yo nde mana mwanamme woyi yalo perturbé. Yo nde mana mwanamme woyi yadjihundra kaurapviha. Kadjaka unambiya ndje nzambe, apvo ngamdjo ya ukaya. Yeke mwanamshe woyi hende hamwambiya. Idjo mkinishe mwanamme yahe usihu. Idjo mkinisha he usihu, sha ngamzambo, nuhambi mwanamshe wangu. Fikiri mdrumme waho. Fikiri wana waho. Pense wahuzaya. Yesheleya Mungu. Yesheleya Mungu. Yeka hudjiuwa kuna kauhundra mana, itso tsi madjitso. Yeka hudjiuwa ngudjo kauhundra taabu na mashaka kaburini. Utsende hudjiuwa hasibabu mwanamme. Ngeri djirambe itso tsi kabila yahatru. Yapvo ye mana, wamba ngodjo enda wadjiuwe ndani, ba nde mwanamme katsulala. Hauka mwanamme katsulala hondani, nguriyo. Utsudjo enda hwende hudjangamiza. Nguriyo, utsudjo enda hwende hudjivuriza o balcon hudjiuwa. Hauka ngudjo enda prison. Finalement, pvala, hwende pvala, wende wamwambe ukaya. Twiramu ye mana yadja pvanu yanambiya, hanamba ukaya, yeka hadja habuwe nyumba, kadja huparisa, eka hatimizi hazi. Ngudjo henda, yende yadjiuwe hondani. Yeka hadjiuwa hondani, si Wakomori ngasi mazahidi. Si Wakomori ngasi mazahidi. Huzamba, ngamzambo pvanu. Hwamba ngodjo djiuwa, yapvo Wakomori piya ngwadjiuwao. Ngamrudi nuhambe mwanamshe hangu. Yeka hwamba ngodjo djiuwa mwanamme yandjia harumwa taabu. Ye mwanamme yandjia harumwa mashaka. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wa alaikum salam, mwana Halua. Wakomori piya waishiya. Yeka hwende hata udjiwa, eya mwatsi nde mwanamme. Yapvo ngamwetso ushahidi unu pvanu, shele un jour, eka mwisha mwanamshe mkomori, hadjivuriza balcon, hau hadjihantsi ndani hadjiuwa. Wo ya mwatsi nde mwanamme uwo. E mwanamme we ngutsaho solution. Ba ngadjaka udjoke mwanamshe wenge na mdrumme. Yapvo bo mwanamshe wangu ria Mnyezi Mungu, s'il vous plaît. Fikiri. Fikiri. Omdro wa jahannama. Utsende uhupvisa. Fikiri wanaho. Ya Latwif, Mnyezi Mungu na, oui, iyo fikira loniyo yandzo ya changer. Sha, badi ngono kayika changer. Izo angalia iyo roho itangao, iyo fikira déjà loniyo ya changer, c'est ça. Sha ngamwandzo ruguze mwanamshe wangu. Ngamu conseiller tant que frère. S'il vous plaît, akili na ihuredjeyi. Panso wanaho, Ziyadi ngohi, hu investisse, humwangalia, humnika tout ce qu'il faut, kutsina watsu mfanyia, sha apvasa rizambao, e mwanamme amba ukaya, mhadisi, mkantsi, henu wakati ya hweleza ngwandzo udjiuwe. Wa alaikum salam, Zalhata Mahmoud. S'il vous plaît, mwanamshe hangu, fikiri wanaho, fikiri mdrumme waho. Ntsudje mdrumme waho nguzidjuwa. Ntsudjuwa katsuzidjuwa, sha mdrumme yo ushindi hadjuwa ke mdrumshe nge kaliboshi. Mdrumme yo ushindi hadjuwa ke mdrumshe ha changer. Mdrumme yo ushindi hadjuwa ke mdrumshe, je sais pas pourquoi. Wanaume watsudjuwa ke wandru washe hawo, ngwarendao nayi. Yo nde mana ndjo hurongoza. Ngamhurongozo nihunike conseil tant que frère. Nihurongoze nihunike conseil tant que frère. Ziya ufikiri wana. Eka hudjangamiza yo hasara yahaho. Eka hudjangamiza yo hasara yahaho. Ngudjo kaula hasara hunu duniani. Ule hasara pvo bangweni kiyama. Owakomori ngwadjo huvumbua nayi. Owakomori ngwadjo hulaani. Owanaho ngwadjo uka mayatima. Owanaho ngwadjo uka mayatima. Ye mdrumme waho ngudjo lola mdrwadji. Mdzadze waho yake harumwa taabu. Ukane le picha lilola ukaya wende mwanamshe yadjiuwa. Na hayini mwanadamu yadjiuwa, woyo uka harumwa e jahannama. Iyo nde yabidi. Ye mwanamme woyi katsina kartasi. Pvanu mwanamme katsina kartasi. Iyo mwanamme utapalo. Katsina kartasi. Iyo nde mana djwabi mwanamshe hatru. Ndo hukana baraka. S'il vous plaît. Ndo hukana baraka. Pense ukaya ngawe na wana. Fikiri ye mdrumme waho. Yeke mwanamme Afrika woyi. Zinu hafanya ha mahaba. Haukaya hahamba ngadjaka udjo ukaya ngawe na mdrumme. Yapvo leo henu wakati kwamba ngodjo djiuwa. Henu wakati mwaonana hondani, ngamdjo djisuicide. Ba hamba kutsunandza, ngamdjo djiuwa. Ba hamba riziye. Ba nde mana yahamba mziye humwambiya ndrabo. Oui, mon frère Djibril Swala. Wa alaikum salam. Humwambiya ndrabo, kudjamwambiya ka ngawe na mdrumme, woyi mwanadamu isilamu, haelewa ukaya c'est pas normal. Hamba nariziye rikane udjamaa. Huone ya ukaya, o muhimu henu wakati udjo ndo ndani, ngodjo djiuwa. Ukandza udjivurizo balcon, hahuzingara, habaye balcon, hahutranquiliser, hahutsaha samaha, idja tsena. Hwendo ndani, hahweleza shi ubinadamu, nariziye, ba ntsu binadamu, mi isilamu, we isilamu, c'est pas normal, hwamba ngodjo djiuwa. Finalement, ye hazi tsoka ndiyo. Ngodjo djiuwa, ngodjo djiuwa. Be mwanamme hamba mziye. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Uriye Mnyezi Mungu. Udo djuwa ukaya ngono na ladha. Ye mwanamme uwo. Yo hurantsi. Ngono kapvo kutsina maesha. Ne maesha ho ndo wana. Maesha. Wa alaikum salamu, Ali Mbarik. Ngiyo obligé nihunike conseil. Ali Mbarik. Wa alaikum salam. Ngamhuniko conseil tant que frère. Pense wana haho, s'il vous plaît. Ntsina udjuwa kakanika conseil ukaya pvo ripvunguza. Iyo hasara yahaho. Iyo hasara yahaho. Hunu duniani na akhira. Iyo hasara yaho bo ma sœur. S'il vous plaît. Rantsi bwana uwo hufanya makosa ya zina na ushamfu, ikao hurende na ungawo na mdrumme. Ye mwanamme hareconnaisse, hadja à la raison, Pense à ton mari et tes enfants. Arrête, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Arrête, s'il vous plaît, ma sœur. Ne mana yanambiya, kadjakana fikira ya udja djanambiya ukaya yeka nidjika mi mdru urongoa harumwa réseaux sociaux. Wala ika djanambiya ndje nzambe. Sha, baanda hukaya pvo tsidja yapvo. Hanambiya kaya wanashe hanyu wadziro Thuram. Wanashe hanyu wadziro Thuram. Ye mwanamshe ula ngwandzo yantre harumwa hasara, na mwangaliye, katsuna ba ndje nambe, sha mi ngamwambo. Yapvo ngamrudi nuhambiye, sha leka nde ngomwambiyo. Kadjana ba ndje nambe, ngamwambo. Ngamwambo, mimi nde nadji volonté nuhambiye. Haukaya tsihuono pvwa hadja ndja paro na ze sura zaho hunu Marseille. C'est la première fois. Sha hanambiya nga hunu Marseille ngaona mdrume. Hahweleza mziye baanda hadjuwa ka ngaona mdrume. Montsi mbili ngomfanyo chantage. Finalement, izo akaumwambiya ukaya, humwambiya ukaya, yeka hwende hubuwe nyumba kudja mona, baanda ngaona la clé, ngodjo djiwa hondani, yapvo nde udjo zingarwa. C'est vrai, yeka udjiwa hondani, yapvo mwanamme nde udjo ka harumwa problème. Yo nde mana nandzo nwambiye hasara yahaho, ma sœur. Omndru wa jahannama ngodjo hukele ntsi zaka hudjiwa. Owakomori ngwadjo hulaani ka hudjiwa. Omdji waho ngwadjo hulaani ka hudjiwa. Nawe ka hudjiwa, notso djaba nambe wondo la mwanamshe wahe hadisi, wanadamu wontsi piya wahulaani. Pense à tes enfants, s'il vous plaît. Pense à ton mari, s'il vous plaît. Wanashe hangu, wendji wahanyu ikao nyi udjuwa uzifanya ngamzifanyao. Ngamlodondwa umahanyu na iha urenga magaga. Ngamwambiyeni ya ukana mletse batani yahanyu. Na mletse batani yahanyu. Ba nganyi hunu harumwa mdji hunu, ngarimonao nizo mfanyao harumwa ze magaze. Ngarimonao nizo mfanyao harumwa eze magaze. Kamtsu respecte ila personnalité yahanyu. Kamtsu respecte ula ubinadamu wahanyu. Kamtsu respecte o ukomori wahanyu. Kamtsu respecte ye origine yahanyu. Kamtsu respecte o usilamu wahanyu. Kamtsu respecte wandru wa umahanyu. Ngamdjo mwambiyani. Eka ngapvo watsudjo mwambiyani tsi ndani, ngamdjo zamba. Ngamdjo zitowa rohoni. Nimwambiyeni uka nyontsi piya, izo mrendao, o wanadamu wanu kwatsu msitirini. Ngwadungo mvumbuwani. Uka wanashe wa Komori ngwao facile. Yo nde mana ngamdjo mwambiyani wanashe hatru. Respectez-vous. Pensez-vous un peu. Rike wanadamu wa ubushiliana heri. Mnyezi Mungu adjaaliye izo ramba mwishiye, mwiyelewe. Ho handza he Rabbal Alamin. Ho handza ha Rabbal Alamin. Ho handza Mnyezi Mungu Jabbar. Mnyezi Mungu adjaaliye ka ubu mwanamshe hangu huyelewa. Ye message ya uka depuis aujourd'hui, ziya ho hwenda usamu mwanamme uwo. Kene ntsizo wana, ba kene mdrume. Tsono ya ukaya we ngudjibo ya Latwif. Ya Latwif. Ya Rabbi. Ye mwanadamu shinu hindri. Ngo wendo hata wandze mwanamme uturuke wanaho ne mdrume waho. Wandze mwanamme uturuke wanaho ne mdrume waho wambe ngodjo djiwa sababu ndaye. Be mwanamme hamba mziye. Mnyezi Mungu na usamihi ya huredjeze ankili. Ya huredjeze ye ankili. Udo udjuwa ukaya ye famiyi yaho ndo wanaho ne mdrume waho. Sha tsi nde kalibo shilo. Yo tsi nde famiyi yaho. Watukufu. Ngamziyo message. Nimbushileni heri na unono. Mungu yadjaaliye o wadzadze hatru. Mnyezi Mungu aprotégé wadzadze hatru. Mnyezi Mungu aprotégé o wanashe hatru. Mnyezi Mungu aprotégé ye mazababi. Ho handza he Rabbal Alamin, rike wanadamu wa doshelezana ndjema, rike wanadamu wa uwana ze ndjema, wa uwana, ai, wa udunga ze ndjema, rike wanadamu wa uwana ne zembi, pvo Mnyezi Mungu adjo ridjaaliya edjo kana heri. Eya kantsi, djumwa urenda nayi, yadjo djuwa ya ukaya, yo kayina ladha, yadjoka, yoyo na ladha, sha yo na madjitso. Ngono na ladha hunu duniani, sha nde djoka owaswili ya humba, ngudjo hundra madjitso. Mnyezi Mungu narinike taufiki, yamnikeni taufiki, yarinike taufiki hasontsi piya, ho udjimlifu waho wasi wa Komori, nana owa Maore, ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yaridjaaliye, yatulize owanashe hatru ze roho, yatulize emazababi ze roho, yatulize owadzadze hatru ze roho, rike wanadamu wa doshelea ukaya ridja ngaridjo lawa, ritsidje ridungu ndziya mbi, na ndrongo mbi, Mnyezi Mungu yake, yakakaradhi nasi, ba yo hasara. Iyo hasara. Mwanadamu ola wa duniani hudjiuwa lo pichabi. Mwanadamu ola wa duniani hudji assassiner lo pichabi. Ngovumbulwa nayi hunu duniani. Huvumbulwa nayi hunu duniani. Hunu adhabu kaburini. Hulaaniwa pvo bangweni kiyama. Hutulwa harumwa mndro wa jahannama. Hauziya ngamwambiye mwanamshe hangu yo défi. Yeka hulewa ukaya ngodjo djiuwa, e mwanadamu we yandjia harumwa hasara. E mwanadamu we yafungwa. Wallahi na Mnyezi Mngu eka hudjiuwa, ngamdjo subuti nambiye, o Wakomori, wale Wakomori waishiya, ndje pvanu, ndje nambe, e mwanamshe ola yadjiuwa, ikao yo uyenshi harumwa mraya kadha ta kadha, o mdji wahe mdji kadha. Wallahi na Mnyezi Mngu, ye problème kadjashinda nambiyo mdji. Ya Afrika kadjashinda nambiyo mdji. Wallahi, na Mnyezi Mngu ngamdjo dja pvanu ndje nambe, uwo kadjafiya ho ndani ho, uwo hadjiuwa hukaya hazamba. No tso dja nesheleze Wakomori. Tampaka nde yapvo, Mnyezi Mngu nanike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yabesawe yentsi ya Komori. Mnyezi Mngu yaridjaanliye eza heri. Mnyezi Mngu yadjaanliye hale hale yadjoka uritamani. Rike wanadamu wa uhisa ndro sha ritsi hise nayi. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous mes sœurs et longue vie à vous mes frères. Mnyezi Mngu ya protéger wadzadze hatru, yawahifadhwi, neze taabu zahe ntsi inu, yahifadhwi owana, neze taabu zahe ntsi inu, yadjaanliye owana ikao walao malahoni, Mnyezi Mngu yawaredjeze za ankili, waredjee malahoni hawo, walawe makaliboshi, ikao ndo wawadunga, wawalatsiza ze famiyi, hata mpaka nde yapvo. Boum, longue vie à vous, insha Allah.